Miawoe sɔ míenya kpɔkpɔ ŋutɔ. Akpe be miedze tsia me va. Akpe na mi miawoe sɔ. Ale be ne le aƒeme gaƒoƒoea me age ɖe mía dzi, teƒea yɔ, gbadɔ te yɔ. Mi meɖona naneke go dɔ dana o le ziɔƒi. Le Mawu ta eya hã ava yi. Miawoe akpɔ ta nɛ. Mía tɔgbuiwo miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Miawoe zɔ. Efiawo tso datsie du miawoe zɔ. Efiawo le mía dome tso goloƒiwo katã me yi ke kpe ɖe ziɔƒi agblezaya. Míaƒe fiawo tso miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Míaƒe fiawo tso nɔnyikpo. Wole mía dome gogogo menye nya vi o. Le gaƒoƒo nyuitɔ ma, míaɖe fiawo katã fia. Míaƒe dunyahelawo miawoe sɔ. Ale be azɔli kple gbedoname dzi led by míaƒe MP and his entourage. You are welcome. Our MP, our MP, DC, and his co-workers. You are all welcome. Thank you very much. Thank you very much for your great work. We appreciate your effort. We appreciate. ARS kɔ ɛ ma shi lili ɖe hawo dzi na mi. Agbe vivi le mia shi ŋutɔ. Míaƒe MP kple eŋutimewo zɔ ɖem to mía dome ale yi ke wònɔna yi. Ale be gbedodo na fiawo edzi yim. Míaƒe MP kple eŋutimewo gbe dom na míaƒe fiawo. It is very beautiful. Tradition demands that anywhere you go and you see your kings, chiefs, and kingmakers, no matter your level, you greet them. No matter your level, you greet them. The humility. Bɔbɔnyenye yi ke le míaƒe MP si ta, asi dem asi me na míaƒe fiawo. Edzi la, menya wɔna o, menya wɔna o. Ale be miaƒe alɔgbɔnukoko kura wonye nukpɔkpɔ. Thank you very much for everything. We appreciate your effort. Miawoe le dzi. Miawoe le dzi, miawoe le dzi, miawoe le dzi. Aha. Gbedoname dzi yim le míaƒe fiawo kple míaƒe dunyahelawo dome. Ale be ne nye kɔ kpɔ ŋgɔnya, míaƒe fiawo, tɔgbuiwo ma gbegbe. Aha. Agblezã 2022. Agblezã 2022. Yema edzi yim. Agblezã 2022. Very beautiful. Thank you very much, everybody, for coming. Oh, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Aŋue le kpɔkpɔ nya wɔwɔ la, etsi horo dzro. Edzro nam, dzro nam, dzro nam, dzro ne fia dzro nam. Enya le kpɔkpɔ me nya wɔwɔ. Kpɔkpɔ dzi, ewɔ fie ba, ewɔ Kpɔkpɔ dzi la. Enya kpɔkpɔ me nya wɔwɔ. Kpɔkpɔ dzi. Ale be